Kuën ciötdu yɔ ji̱n Kɛɛr Biɛl mi liŋä video. Kuën karku. Biɛ guiy wä maar nɛy wala ci nɛy maar kɔnɛ jɛ. Ŋän cɔalɛ Ko̱r Biɛl Car Kɔŋ, kɔŋ ɛ control through lam cat. Cat ɛ cat Kuɔth. Gat Kuɔth kɔŋ ɛ gat Kuɔth ŋa kä ji̱ in Kɛɛr Biɛl. Ɛ dämaar. But mi tɛkɛ mi cɛ dui̱r. Ciɛ mi tɛk mi ci rɔɔdɛ kɔl. Dee lar jɛ nɛmɛ ciɛ gɔaa kɛ jɛ. Kɛ canɛ ruac kɛn cäŋ walɛ ruacnɛ kɛ future. Kɛ ji̱ ka̱cni kɔn ba nyin kɛn ba la run ŋa bal cik bi thuɔ̱k kɛn walɛ. Bi ŋuɔ̱n bikɛ exist forever. Käŋä la tëkdä. Ɛ ɣän i̱ cieŋ ɛ cieŋ. Family first. Lar liŋ li̱thɛ. Liŋ li̱thɛ jɛn i̱ family first. A la raan family du mi ci guic ɣöö i̱ raan kä ji̱. Ji̱ raan mɔ ciɛ ji̱ raan kä jɛ dhar. Ayo. Mi guic yɛ Kuoth kä ji̱. Wala cɛn a yɛ cɔl Kuoth in tëk. Gɔaa ni ɣöö cɛ jiɛɛr rɛy lɔkä cɛ bi te thi̱n. Kuoth thilɛ lɔa mi dee ram mi dɔ̱ŋ dee support mi ci support ni lɔa. Mi kɔlɔ ŋu canɛ support ni nyin kɔn la wanɛ support ni nyin ni kɔn. La riet dee la rɛ ji̱ Pangak a thuɔ̱k lɔ wä lo̱k nyin kɛ nhɔk ni nyin ni kɔn. Kä ŋä brother. Ciɛ ŋän lɔa lan lat kɛ ji̱ Pangak. Duun lɔkä nhɔakä jɛ la ŋän. Cɛ lo̱k. Mi lo̱k nyin lɔkä. Lɛn nyin ku la ji̱n puɔ̱nydu. Bi wä. Kɛ duɔ̱p nan go̱r yɛn. Which you guys not going to achieve none. Thilɛ bia luäŋ bia lɛl. Canɛ ka̱ny canɛ kɛ bä lɛl rɔɔdan. Rɛy Gabal dee ruac kɛ kac. Wala dee lat kɛ thuɔ̱k. Gabal dee gal te gaŋ Gabal mi dan ci ŋut mi tek tek nɛmɛ. Kɛ 1991 mɛ nyieeny na mi dan kɛ Bor. Ci Gabal kɛn te lat jɛ kɛn ɣöö dhɔran ala dhɔr. Mi gui yɛ ciɛ gua̱dɛ lät ni thuɔ̱k. Kɛ by then you still young. Ji̱ ŋa̱n wä nuŋ ti thil mi ŋäci. Ca kɔn lat ji̱ kä Clubhouse ci go̱r biɛ liŋ lat yɛ ji̱ ji̱n Kɛɛr Biɛl puɔ̱ny puɔ̱ny. Lanɛ liŋ yɛ kɛn kä video ni ba ŋa̱c wä wɛ kä Kɛɛr cɛ wä Gabal kɔŋ. A ben run ma moc challenge. Ala jɛn puɔ̱nyni. Ko la wä kä la video ni kiɛ wä kä nyin ti kɔn go̱rɛ wä bɛ lɛl. Canɛ ka̱ny canɛ kɛ bɛ lat. Dämaar mi tɛm mi yɛ duer ma ba jiɔn ma duer kä ji̱ gat Kuɔth ma ci lɛl. Ban mi tɛ duer mi ca bä lɛl ap tɛ mi ci gat Kuɔth yɛ duer cɛ lɛl ba nyɔm mi kamɛ jɛ ram ɔ duerɛ ram ɔ. Di ŋäc jiö cɛ dee ruac ɛ ci puɔc. Nɛy ni kɔn kä kɔmɔ nɔnɔ mɛ. La kɔmɔ nu, I will let all your shit out. La lar kɛ. Mi ti kɛ family members mi tekɛ kumɛ. Cu kɔmɛn kä video dä. Cäŋ ci support my, you are part of that family. Tekɛ jiök mi dee dap. Ɛ dɛl. Ma jiök dap ɛ jiök kä dɛl dap ɛ dɛl. Your members of the family mi nan tekɛ kumɛ mi näk lɔw. Mi tekɛ kumɛ ji̱ ram ɔ ji̱n jiök cɛ ri kɛ jɛ ji̱ ram ɔ puɔ̱nydu. Cɛ ciön a cä kɛ bä rɔ biɛl. Päl wee cä yɛ support ɛ ŋa̱a̱k mɛ. Ɛ jɛn ɛ bä la̱r ji̱ ji̱ ram ɔ. It's better for you ɣöö ji̱n comment iku, you either you delete them or ji̱n pälkɛ cu comment kä video ni kä. Family members dämɛ tekä Jubɛ. Bä ben kä live video bä wen ɣöö ram ɛ pucä ɛ ran family kädä. Lakin gar wec gua̱a̱r la lɔ wä. Ya ga bal gar mi lätdɛ ɛn i̱ duunɛ kärɔadɛ. But ɛ family member dä. Mi waŋ ɣä kuɛth kɛ jɛ yɔ bɛ acknowledge bɛ nhɔ. Kɛ ŋa̱cɛ jɛ ran family kädä. Thilɛ bi woc kä dhɔra. Ba tɛkɛ nyaŋacni ti la ran a bek. Bɛ bi ruac wanɛ mɛ kä gua̱n ya gua̱n len ya näärɛ wala waydɛ. Jakä kumɛ kä guɛcɛ jɛ kɛn ɣöö ti lat rɔ̱diɛn i̱ cikɛ thuɔ̱k ti dee lat kä nyɛ lɔkä. Are you telling us? Ɣöö kɔn nɛy di kui̱ny nɛy mi la lä nɛyɛ. Ɛn ɛ video dä ba kɛ kɛ nɛy da̱rɛ wä ti. Cɛ diɔ̱k diɛn ja jiɛn dämɛ, please. Video dämɛ bi nyɔn ɛn wä video, please. Cu comment kä video ni kä. Kɛ guur ya näru wala waydu mi jɛ nään a rɛy lɔ kä mɔ. Ci ŋän dee blindfold ɣöö ŋän ram a cɛ support kä family member kä ji̱. Mi cäŋ ci support, you part of everything that happen rɛy lɔ. Ɛ jɛn a bä lar ji̱n ɛmɛ. Ji̱ ram ɔ bakɛ ker kɛnɛ gat ben tiɛw na lar yɛ mɛ nan. Cɛ comment kä video dee wanɔ. Ko kɛn ŋa̱c kɛ ŋɔak kɛn. Dɔ̱ŋ cak bi luɔc kɛn kä mi kuëë ŋɔak kɛn ŋä luɔc yɛ kɛn. Gabal kɛ gabal. Ci kɔn poverty. Nyin nuɔ̱ɔ̱rä. Ala ɣöö duun nuɔ̱ɔ̱rä ci kɔn bi nɛy nuɔ̱ɔ̱rä raar kɔn. Nuɔ̱ɔ̱r mi tekɛ Bentiu bɛ duun bɛ ka̱m raar. Nuɔ̱ɔ̱r mi tekɛ Pangak bɛ duun ka̱m raar. Nuɔ̱ɔ̱r mi tekɛ rɛy Lɔkä bɛ duun ka̱m raar. Nuɔ̱ɔ̱r mi tekɛ rɛy Jikäny bɛ duun bɛ ka̱m raar. Banɛ kula nuɔ̱ɔ̱rä. La ka̱a̱cni ti la̱a̱tkɛ cɛ te thi̱n ŋän puɔ̱nyni. Läni duɔ̱ɔ̱r kɛ table ba kulɛ guic ɣöö ji̱n tɛm mi ci la̱w kɛ table. Ji̱ ram ɔ. Tɛ ram mi ci wä mi nanä rɛy Lɔkä. Jɛn an ca ku rɛt. It's not surprise lakin. Ma lɛl yɛ tëëdi. Rɛy Lɔkä ca yɛ la rɛt kɛ. Ca wä a rɛt kɛ. Ɛn a bɛ. Ɛn a ben. Ben ɛ waat, yɔn ɛ waat mac, yɔn ɛ Laŋkɛn mac, yɔn ɛ Walgak mac, yɔn ɛ Aköbɛ mac. Ko bi kulɛ cop, bi committee ɔ ji̱n ci rɛy Lɔkä ci rɛt. Lɛl yɛ tet. My brother, ciɛ my sister. Walay lan in ci thuɔk in thuɔk. Rɛy Lɔkä ca rɛt raan. Rɛy Lɔkä bɛ ya cuath, ca Laŋkɛn ya cuath. Ca Panyaŋ ya cuath. Ca Walgak ca cuath. Ŋotdɛ kɛ nɛy dee cuath kɛ kɛn cikɛ bi cop. Kä part of other law. I'm telling you the truth. Lo̱w yɛ kɛ ŋɔw yɛ ɛ thuɔk ruac latdä. Cäŋ yɛn ɛ tɛm mi gɔaa mi lɛl yɛn ɛ bia dunun bia guiy bia fail. Cɛ bi tuɔɔk. La rɛy Lɔkä, la ruac yɛ latkɛ i̱ wa ca yɛ rɛt, raan dee rɛt nhial ni la dɛm. Ɛ true. La guurun Kiir yɛn ɛ rin guic yɛn ɛ. I̱ jɛn ni cɛ ben wanɛ mɛnɛ tɛt i̱ gɔw di lätdɛ ti dee guic dee lɛl ni. Nɛy ti ŋuan guic yɛn ɛ ni ŋu ca lar ɛ mɛ ci lät kä Panyaŋ ɛ ca dee lar i̱ ŋä raan Kiir. Hell to you guys. Ciɛ ŋä raan Kiir. Guɛy ni jɛ kɛnɛ ni kɔn tekɛ Panyaŋ kɛ Gabal. Nɛ tekɛ Laŋkɛn kɛ Gabal. Nɛ tekɛ Waat kɛ Gabal. Nɛ tekɛ Padiŋ kɛ Gabal. Mi guiy yɛ cikɛ nɛy ti ci ma nuɔ̱ri. Ɛ ba kä la cual kɛ ja̱a̱ŋ. Ŋän puɔ̱nydä mɛ ruac ɛn ji̱ nɛmɛ. Lan duŋ Gabal. Wala ni riet bäth kuay repair la Gabal däk tɛnɛ. Gabal yaŋ jiök kɛn wä ruɔ̱nyni. Thil ram mi ci larä. Ɛ my ideas cɛ ben kɛ jɛ cɛ ben lar na. Ala Gabal däk tɛnɛ. Bat ɣöö ci dhɔran mi tɛm mi ci jiääk thi̱n. Ci ram rɔɔdɛ bia pur rup bɛ wee mi ci ri la rɛy Gabal. Ɛ yi ŋa̱c ɛ jɛ ɛ yi ɛ ɣöönɛ ɛ kac. Komi ci duer duer. Accountability bɛ kä ŋa? Bia kɔn condemn ni ŋa? Muc ram nan cɔw ni naŋ ŋän puɔ̱ny ni. Nɛɛkɛ da̱r rɔ kɔn bɛ kä video cä kɛ la̱r message ni kiɛn. Diɔ̱kdiɛn cɛ rɛ bä jiɛ däär. Ɛn mi ti kɛ family member mi tekɛ kum mi näk naath rɛy lɔkä. Mi cäŋ ci support, you part of everything that happening kä Lɔw territory. Don't feel la ji̱n cɛ rɛ mi ji̱n hero while you are the dumb person. Kä nɛy ti kɔn lat kɛ ŋɔa rɛy lɔkä. Kɛ your family members mi ram mi kɛl kä nɛy nak naath kɛn. Ma thaban ji̱n ji̱ ram mi kɛl thi̱n mi cäŋ ci support ɛ family members du ŋuɔ̱t ɛ mi ba yi ka̱n kɛ jɛ ram ɔ ran mar du. Kä dämaarä Ker Biɛl. That's my message to you. Ca rɔ biɛl kä ji̱. Cu baŋ cu i̱ dɔl. 1991, you were still young. Ci ka̱a̱cni cikɛ bä la̱t ɣɔnɔ i̱ guiy rɛy Gabal ɛnɛ. Ni ɛn kɛnɛ dɛ mi nan ti thin ɣɔnɔ mɛ thilɛ mɛ cä mɛ guiy mɛ ya mi lat ɛ Gabal ɛ ɣɔɔ ci Ker Biɛl ɛ lɛl. Ɛ bi kula ran a i̱ ɣöö 1991, you still young. Kä yɔn nɛy macdɛ. Di ŋä bɛ jiɔn walɛ ŋänɛ kuec mi nan latdä kɛ Riek Machar. Who are you to tell me that? Ala jiök wa cäŋ ca kuany, ha? Cäŋ bɛ mi jiɛ lat wala lɛl ŋu ŋa̱c kɛ ti kɔn la lat kɛ ciöt jiö. Mi kɛn mi jiɛ kɛn lat cäŋ bua bɛ guanɛ bɛ cam. Jɛn ta̱a̱ jiö. Yɛn ɛ di guur jiɛ Riek Machar ɛn gui yɛn ɛ ɣöö jɛn ɛ tɛm dee lat kɛ Lɔw. Cä rien kɛ dɔ jiö ciɛ jiök. Reality. Thilɛ mɛ kä mi kɔn kɔn Lɔw. More than wä bɛ kɔn dä ciɛ bɛ kɔn nä. Run bɛ yi wä kueth ciɛ mɛ jiök gat wec cäŋɛ danɛ ŋäni mɛ ci jakä mɛ ji̱n cä pɛlɛ kä mɛ jak ji̱ nä gan mɔr nä mɛ nyɛl kä nä kɔam mɛ piɛny. Gat la riet mɛ gat ɛ puc la nu lɔa mɛ thuɔk dee guiy ɛ puc nɛ mɛ ɛ bɛ rɛ nyɔk mɛ bɛ rɛ feed. Ala wä bɛ ŋuɔ̱t bɛ continue ɛ ba guɔ̱r. Hell to IO. Let them go to hell. Cieŋ a ran IO. They can go to hell for whoever I care. Jɛn last video dɔ̱nɔ mɛ. Nɛy ni kɔŋ bi ruac lat kɛ comment ni kun bä ben kɛ bä la ba. Bä ciötdu ba ben acknowledge bɛ yi ŋa̱c ɣöö nonsense comment ni kun kɔn ji̱ lɛl bä dun ba bä lar jiɛl a ji̱n. Kɛ ŋäc na rɔ̱diɛn. Mi kui̱ family members du mi nan te kä kumä bɛ bä nyuɔ̱th yi cual ciötdɛ di. Jɛn gua̱a̱r nɔŋ bä pɛthin, thank you very much. Dämɔɔrun Ko̱r Biɛl Car. I always want to be advocate la ŋän la dɛn thuɔk kɛ duŋ Gabal. Gabal kɛ Gabal. Ciɛ Gabal lä, ciɛ Gabal wur mi la cual Riek Machar, ciɛ Gabal Bol Makuei, ciɛ Gabal wur mi la cual Maciwen, ciɛ Gabal wur mi la yal Bol Makuei, Gabal kɛ Gabal. Hell to them. Kɛnɛ yet. Gabal bikɛ cuɔ̱ŋ la Gabal. Mi tɛkɛ dam Gabal mi tɛ rɛy nath mi guic jɛn ɣöö Gabal cikɛ dee cuɔ̱ŋ la Gabal. It's up to you, brother. You can go to hell, but Gabal ŋuɔ̱t ɛn bikɛ exist in this planet. Jɛn ɛ dɔ̱ŋ dee lar nɔm. Wek kä ji̱ ji̱n ker, wek kä dämaar, min ca acknowledge mi nanɛ ran ben tiɛw, bɛ rɛ ku lar jɛn. Mi wee kän cɛ go̱rä bɛ rɔ lar, thilɛ mɛ cɛ lɛ bä ben bä. Bä, I will come and I force him. Bɛ bä lar jɛ ɛn ɣöö ŋän, ɣän gat lɔkä. Thilɛ mi naŋ a ben tiɛw. Nyin kun mi tiɛw nyɔt yɛn kɛ lɛl yɛn kɛ di. Ci ŋän dämɛ nɛn tɛmɛ dee wä lar thin nonsense dial lar ruɔn. Kä ma takɛ humanity. Ta̱a̱ kɛ common sense. Mi tɛm mi ci rɔ lat jiäk ma bä biɛt. Kiɛ ba guiy ɣöö nɛmɛ ciɛ gua̱dɛ. Ci bi ruac ni ji̱n. Riek Machar ca bi kuɔn a kɛ ko̱r. Ca bi kuɔn a kɛ wi̱cdun. Mi cia luäŋ bia jakä ɣöö jɛn ɛ bɛ la raan ro̱lun ɛ. A ran mi nɔ ri say it. Ɛn bia kuɔ kɛ mi guiy yɛn. Ci lɔcä cɛ tɛth kɛ yɛ. Yɛn i̱ audio ni kɔn ji̱ ben. Ti lat iti. Cä ŋɔaŋ kuɔr yɛn a lat ni kɛ ciöt Kuɔth in thuɔ̱k. Lat kɛ kac ni ciaŋ. Bat ca thuɔ̱k ca inhɔk. Lat kɛ kac ni ciaŋ ca thuɔ̱k ca inhɔk. Lɔw kɛ lɔw. Ji̱ Bentiu kɛ ji̱ Bentiu. Ji̱ Pangak kɛ ji̱ Pangak. Ji̱ Käny kɛ ji̱ Käny. Thilɛ lɔa mi dee mär ruacdɛ dee wä lat ni kä Bentiu. Kä gat lɔkä mi te rɛy lɔkä cɛ dee mi tuɔɔk. Pa̱r ɣöö cɛ gat lɔkä cɛ dee mi jiɛɛn bɛ wä ni rɛy Bentiu. Bɛ a pɛr nyin ji̱ Bentiu bɛ wä lat rɛy Bentiu. Ɛnɔ Pangak ɛnɔ rɛy Gaa-jiök. Gar wec gua̱a̱r gar lan rɔ ram thuɔ̱k gar. Guecni jɛ ɛmɛ lɛ rɔɔdɛ. Ala ɣöö kɔn ca kɔn set up. Ɛ nɛy ti go̱r kɛ ɣöö kɔn manɛ kulɛ nɛy ti thiɛ luɔt. Rɛy lɔkä mi la wala rɛt ri̱n nhial ba rɛt. Ɛ naath kɛ tet kɛ ɣöö ba kɔn guic kɔn nɛy ti thiɛ luɔt. They done it. Ca lɛl ɛ kɛn already. They did everything. Mi ji̱n ka lɔɔkä mi thuɔ̱k puc ji̱n ci identify ɣöö jɛn lial yɛ tet. Guɛc kɛ ni riet ɛmɛ la lar kɛ rɛy lɔɔkä ca yɛ rɛt kɛ ran ɛ tetdɛ. Ŋi̱i̱c yɛ ɛ jɛ riet ɛmɔ ɛn ɛ no̱o̱ŋ ti diaal tɔ. Ba lɛl ca bi lat bä biɛt. La guur Riek Machar a rɛy lɔɔkä a kuɛ thap. Jɛn bä lat ji̱ ram mɛ ji̱n la guiy Riek Machar tɛmɛ dee lɛ rɛy lɔkä more than ɣöö lɔw dee dhɔr in dee gaŋ kɛn ciɛ mɛ la lɛl imɛ dan. Rɛy lɔkä ca dee rɛt ɛ raan. Mi rɛt kɛ jɛ la lɔw. Lakin mi rɛt jɛ ji̱ raan Riek Machar. Brother, duɔ̱ɔ̱p di bɛ ɣööŋ. La guɔ̱p di wä thi̱n di wä. Ɛn gua̱a̱ go̱r yɛ. Ɛ jɛ ruac ɛnɔŋ dee pɛthin kɛ jɛn wä ki̱t ɛmɛ. Bä rɛ nyɔk ben kɛ video as long as cɛ sensitive message cɛ nɛn kä raan mi cɛ lɛl. Bä ben kä jɛ ba bä luɔc jɛ kɛ detail. Ɛ tämɛ last person. Ci duɔth ni mɛ bä luny jɔw kä ji̱ kɛ video du la ji̱n. Cuŋ nyɔk jɛ kɛ message. Ko te lar rɔɔd yɛ lɔkä. Ŋäc jɛ ɛŋu mi ci tɛtdi. Cuŋ nyɔk jɛ kɛ message. Cu duɔr cu gɔr kɛ timeline dɛ. And then go and then deal with your issues. Whatever time ciɛ gua̱a̱ŋ guiy yɛ wä bi wä thi̱n. Otherwise, I will spell it out. But kä ŋä ta̱a̱ kɛ luth kɛ rɔɔdä cä yɛ go̱r ɣöö tɛm bä lar kɛ kui̱du. Jɛn ruac ɛnɔŋ dee lar yɛn.